Hello, damkim tek hia? Kei Phaitui Media pan hong hopih ing, kei ka min Cingcing hi. Tukum tax return vai ia kumpi lam thukhun kikhelna le vai tuamtuam kibehlapna hangin ah, hih tengah Zomipihte i theihtel ding deihna tawh Kim Tax Service, Siamah Kimte tawh thu dotnopna hun nuam khat hong nei nuam ing. Hello, Siamah Kimte, dam maw? Hello, dam ing ei. Dam maw, Cingcing? Dam ing ei, kei zong. Tax return file na sep zawh kum bangzah hi ta le? Kum 6 hi ta ei, Pasian hehpihna tawh. Hih Kim Tax Service pen IRS te i hong theihpih tax service ahi a, tua ciang bang certificate teng ngah na hia? Aw, hi mah hi. Kim Tax Service min tawh mate RIS ah tax hih theih nadingah license na na ngah ing. Tua khit ciangin ah special certificate ahi AFSP ci-in ah Annual Filing Season Program cih mate certificate pen tukum in ah na ngah beh thei ing maw. Hi in ah hih certificate a deihna in ah kei ka tax customer khempeuh, kei ka hihsak khempeuh pen kumpite RIS te kiangah mate hopih nading ei zong hopih thei, tua khit ciangah Zoom a pai nading ei zong amau aitangah paisak thei cih dan a deihna hi. Ok. Tua le tukum income tax return tawh kisai in ah a kilamdang a kikhel bang khawng om a? A kilamdang a kikhel bel tam lo mahmah mate, hi in ah tua den ciangin ah gen toto lai ni maw. Ok. Tua le tukum tax file te bang hun ciang IRS ten sang kipan ding uh hia? Tukum tax file pen kum dang tawh kibang lo mate, zekai zaw February kha 12, 2021, Friday ni tawh kituak mate, tua ni in ah RIS te in ah hong sang thei pan ding uh maw. Hi in ah kum dang bang hi leh pen January kha kal tawpna cih dan hi in ah maw. Hi in ah tukum pen February kha 12 ni ahi hangin ah tun W-2 i ngah a, tax file nading form i ngah a leh kituat khol thei mate. Hi in ah tua khit ciangin ah a hun a tun tak ciangin ah 12 ni a tun tak ciangin ah RIS a puak lian ding a kikoih khol thei hi. Ok. Tua le hih dan a a zekai zaw deuhna a hang nong gen thei dia? Hi mah hi, dan a a zekai zaw deuhna pen i theihsa dan in ah mate, tukum pen hih COVID-19 tawh kisai a thu tampi tak kikhelna mate, tampi tak om in ah kumpite huhna sum zong kingah tek, i theihsa dan a stimulus khat veina nih veina kumpite in hong pia mate. Hi in ah a nih veina bang pen December kha 30 ni a hong pia thei, direct deposit te a ding a hong pia thei phing ci ni maw. Hi in ah tua ciangin ah direct deposit tawh hi lo, check tawh ahi zongin ah, debit card tawh ahi zongin ah pen RIS te in ah January kha ni 6 ni a khak thei phing uh maw, sa deih pan a khak thei phing uh. Cih dan ahih ciangin ah tu dong ciang bang pen pawlkhatte in ah hih a check uh tawh, a debit card uh tawh mate, khat a ngah zawkzawk ding pen a ngah nai lo pawlkhat om lai maw. Hi in ah tua hi in ah hih hun a ngah huai a a ngah kha lote in ah mate, tax file hun ciangin ah recovery rebate credit kici in ah kiclaim kik thei e, sum kingen kik thei suak ve maw. Kiclaim kik thei in ah, hi in ah tuate pen RIS te in ah amau December kha 30 ni a second stimulus pen amau i a system ah tua dan a hoih tak a guan theih nading, bangmah a nawngkaina om loh nading, tua dan a claim kik thei khempeuh a ding a piak kik theih nading ci in ah system update tampi tak a bawl ding uh kisam ahih ciangin ah maw, tua hang a zekai zaw deuh hi. Tua le dena na ci Economic Impact Payment, EIP a kici maw, COVID-19 kumpi huhna recovery rebate credit pen kuaten ngah thei ding hia le? Hih recovery rebate credit pen Social Security number nei napi in ah a kihawm hun a ngah lote maw. Tua khit ciang innkuan a ngah huai napi in ah khat le nih aitang ngah lo, naupang khat aitang ngah lo, naupang nih aitang ngah lo, naupang i cih tak ciang a kum 17 sang a tawm zaw ding, 17 cing nai lo ding maw, 17 sang tawm zaw ding. Tua khit ciangin ah 2020 sunga nau nei thakte a ding good news maw, amau a ding zong kisau thei maw. Hi in ah amau bang pen naupang khat ciang a masa hi leh 500, a nihna hi leh 600 hi ven maw. Hi, a lulu a 1100 pen amau ngah ding hi ta e maw. Tua khit ciangin ah a zenzen in ah hih EIP huhna sum pen a val a hong pia ci ni, kumpite in ah maw, a val a hong pia khakna khat a neih zenzen uh a leh pen hong nget kik ding pen lauh kul lo, hong ngen kik lo ding cih khat kiza maw. Hi in ah tua khit ciang kum 17 tungsiah hi in ah nu le pa in ah hih sang naupang kum 17 tungsiah ahi zong, tua khit ciang a nuteek pateek nei a i tax file na dependent a i koihte maw, tuate in bel qualify tuan lo ding maw. Hi in ah tua khit ciang hih kumpipa Trump i sign, a sign thuna lai e, tua mi khempeuh hong khak ding ei ve. Tua a form pen bang kici hiam cih leh, 144, 1444 mate, 1444 notice form kici in ah, tua pen mi khempeuh hong khak ding uh hi in ah, tua pen Saturday pan a hong tung ding, hong tung hamtang, hong tung khin zong hi ding, tua hong tung khin zong hi ding, khat veina maw, a nih veina zong tung lai ding ci ciang a, tua pen tua form tungah bangzah ngah na hiam cih pen maw, kigelh e. Tua pen na kem hamtang le uh teh tua tawh na ngah zah ding na ngah kei a le maw, ki-prove thei mate, hih ka ngah zah ding ngah keng, hih zah bek ngah ing ci a ki-prove thei maw. Hi in ah tua pen na hong keng hamtang le uh teh kei kiangah hong pai in la hong keng hamtang un hih le uh teh maw. Okay. Tua form pen deih loh pen mangsak a kei zong nei nawn kei le ngai bang i cih tam? Tua form pen na neih kei zenzen uh a le kumpi sum, kumpi hun a sum pen a khat veina i zong, a nih veina i zong mate bangzah ngah cih pen na ciapteh thei a le tua amah hong gen thei maw. Tua khit ciangin a kician penpen ding a pen na bank statement uh na en kik le uh teh maw. Bank statement print out tua kha a bank statement sum hong lutna pen print out un la, bang a tax file na te kiangah ei zong kei kiangah maw. Hih zah hi ka statement hi dan hi cih khat hong lak le uh teh pen amah hong kician penpen mate. Okay, tua le unemployment insurance a ngah ten tax file kul tam maw? Tax file kul mah, unemployment insurance a nei a ngah khempeuh mate, SHAWA a ngah khempeuh in a pen tax file kul hi in ah, tax file kul hamtang hi in, 2020 sungah pen nasem sempi lo mi tampi tak ki-om mate. Tua khit ciang a tuate in ah unemployment pen mi tampi tak in a ki-SHAWA in a kingah ci ni maw. Hi in ah tua pan a tax file nading form pen 1099-G kici in cin, tua unemployment compensation mate. Hi in ah tu kha bei kuan ei kei le February kha kipat lamah hong tung hamtang in teh. Hi in ah tua khit ciang, tun ei a pen traditional tawh, tua khit ciang a PUA tawh cih dan a mate, hih federal pan huhna tawh, tua khit ciang state pan a tawh cih dan a om ahih ciang a, hi in state khatkhatte pen a kigawm a hong khak thei, state khatkhatte in a pen a tamzaw in pen kei upmawh a tuam a hong khak kha thei, hih pen unemployment zum pan a bangmah thuzakna kinei nai lo maw. Hi in ah hiang mun khatte a pen UI 1099-G le UI PUA 1099-G cih dan a mate, a tuam a mun nih a hong pai kha thei hi. Hi in ah tua khit ciang in ah unemployment tua a lai ang a SHAWA khempeuh in ah tua na ngah ding uh na ngah hamtang le uh teh maw. Bang hang hiam cih leh tua ngah lopi a na file uh a le pen buai kikkik, nung buai kikkik om in ah. Hi in ah tua ngah khin ding, tua khit ciang nasepna pan W-2 ei zong in ah 1099 ngah ding na hi uh a le zong 1099 a tuam mate, NEC, tuate pawl na ngah ding uh a le, tuate tawh kigawm a file kul hamtang mate, hih kul hamtang hi, nong tawi hamtang uh kul ding maw. Okay. Tua le dena form 1099 NEC na cih pen bang a le? Oh, 1099 NEC cih pen tu kum a ding a form thak RIS te hi maw. A bawlkhiat uh hi mate. Hi in ah nidang a pen hih 1099 miscellaneous, nambat sagihna maw. Tua pen non-employee compensation tua a thulu, bang ia tua tang ding a, a sa thuna a zat uh mate. Hi in ah tun tua pen kuate a ding in ah manpha penpen le theihhuai penpen ding hiam cih leh independent contractor ahi, ei mi lak ah bang hi la sushi zialte mate, sushi sai nei, sushi sai la cihte, tuate a ding in ah theihhuai pen mate. Tua khit ciang in ah hih 1099 NEC pen RIS te kiangah nasem minu, nasem mipa khat in ah sum bangzah ngah hiam, sum bangzah contract man bangzah kipia hiam cih a report na hi in ah, February kha ni 1 ma mate, tua ma in ah a boss te in ah business owner, small business owner te in ah a file uh kul. Tua khit ciang a file khit tak ciang a pen a nasemte kiangah, a nasemte zong tax file kul ahih ciang a maw, a nasemte kiangah tua form pen a piak uh kul maw. Hi in ah hih sushi boss te in ah a helper te uh pen, na helper te uh maw, sushi boss te in ah na helper te uh khasum pia a 1099 NEC piak ding a kisap zenzen a le pen hong contact un, keimah nong huh thei nang. Tua le earned income credit le child tax credit a ding look back a cih pen a kitel in nong gen thei dia? Tua pen maw, hih bialbual khat hi in maw, hi in, Tua rule pen, tua thukhun pen tukum a dinga special taka kumpite a bawl hi in maw. Hin tua dan zong om ngei lo, mailam ciang om lai ding maw ci zong kigen thei lo maw. Hin a, hih thukhun thak pen naupang nei mimal a dinga EIC a kici Earned Income Credit le CTC a kici Child Tax Credit maw ta. Tuate a tamzaw ngah theih nadinga kumpite na tukum hong vaihawmsak uh maw. Hin a tua look back pen kuate a dingin a phattuampih theih ding hiam cih leh, COVID-19 hanga 2020 sungah nasem nei lo, income nei lote ci ni maw. Hi na tua khit ciangin a unemployment insurance bek sum ngahna a neite. Hih unemployment insurance pen earned income a kici nasepna pana i thalawh sum hi lo maw. I thalawh sum hi lo ahih ciangin hih pen child tax credit le earned income credit tuatna qualify lo maw, kizang thei lo maw. Hi na tua khit ciangin a nasepna pana i ngah i thalawh sum maw, i earned income pen 2020 sanga 2019 tamzaw maw, tawmzaw maw, tua tawh kizui a earned income credit le child tax credit pen tamzaw i ngah theih nading i tua kum mawte, tua 2020 a maw, 2019 a maw, khat sangsang kizang thei maw. Hi na tun gentehna bangin a, gentehna tawh gen bial bual leng ta thum nei mi khat ci ni maw. Mi khat in a ta thum nei. Hi na tua in a, aman ningkum 2020 sunga pen a nasepna simpi lo ahih cianga, a nasepna pana a thalawh sum pen 5000 bek ngah maw, gentehna in a. Tua ahih cianga unemployment chauh, unemployment a chauh tak cianga unemployment pana a ngah teng khempeuh pen kum khat tawntunga 10000 pha ci ni maw. Hi na tua teng i kigawm le pen kum khat tawntung a uaingui pen 15000 maw. 15000 hi na, a hianga 5000 pen a nasepna pana maw a ngah. Hi na tua pen 2020 a uaingui. A hiang 2019 a pen aman unemployment chauh lo maw. Hi na a thalawhna pana a sum ngah pen 15000 pha ci ni. Tua hi le pen, hih pen a thalawhna pana a ngah 5000 sanga 15000 pen ta thum neite in a credit tam ngah thei zaw. Ci ahih cianga, tua ahih cianga, a credit pen, a credit tam, refund tam i ngah theih nading, sum tam i ngah kik theih nadinga pen, 2019 i earned income maw, a thalawhna sum a uaingui pen kizang thei, 15000 kizang thei maw. Hi na, a hiangin a hih 2020, 2019, 2019 i tua uaingui pen hih credit te tuatna bek a kizang ahih cianga maw. Hi na 2020 i gross income maw, i uaingui, i gross income pen bangmah thih tuan lo maw. Okay, tua le 401(k) le IRA a thohte a ding bang update om a hia le? 401(k) pen i theihsa mah banga ei i nasepna company ciatte in a i pension a ding kum tam cianga thoh theih ding ciang kholsak uh maw. Hi na hih pen tax, pre-tax money kici in a tax, i sum ngahna sung pana tax kidok nai lo a hong kholsak uh sum ahih cianga i thoh hun hun cianga pen tax pen piak loh phamawh maw. Hi na a hiangin a i kum i cin khit a, kum a cin khit a, kum 59 le a lang i phak khit cianga pen thoh khin, thoh phing leng pen penalty um lo maw. Penalty a kici hi ngap sum hi lo dia maw. Ngap sum pen 10%, 10% piak kul hi na, tua pen piak kul lo. A hianga tua pen amah i nidanga a law ci ni maw. Hi na tukum tak cianga pen hih COVID-19 hanga kumpite na section 222 CARES Act law ci na khat, law khat bawl uh hi na, tua pen COVID-19 hanga haksatna gentheihna mipite a dinga hih exception mate hehpihna khat hong pia uh hi na, 10% penalty pen hih COVID-19 paulap a CARES Act tawh kizui a na thoh a le pen 10% penalty um nawn lo maw. A hianga hih pen company khempeuh in a zang lo. Company pawlkhat bekin zang, company pawlkhat in zang lo. Ahih cianga a zang company approve ko, hih CARES Act approve company te bek a dinga kizang thei suak ve maw. Hi na tua khit ciangin a hih a dingin a bang a tam penpen bang ciang hiam cih le 100,000 ciang maw. 100,000 ciang na thoh a le 100,000 tungsiah hi le bel 10% penalty ngapna sum piak kul maw. Hi na 100,000 pana a vah tungsiah teng hi lo dia. Tua khit ciangin a good news mahmah khat pen bang hiam cih le, hih CARES Act pana amau bang hong phuang khia lai uh hiam cih le maw. Hih 401(k) pana i sum thohte pen ci, i uaingui a lut ding e, ei income sunga, 2020 income sunga a lut ding hi maw. Hi na tua pen i thoh zahzah i i thoh zahzah pen kum 3 sunga khen thei ci maw. Gentehna bangin ah mi khat in ah 9000 thoh ci ni 401(k) pan a, tua 9000 pen thum tawh hawm leng maw, 3000 pen tukum a a vuin ngui ah, 2020 a vuin ngui ah koih ding. A dang 3000 pen mai kum ciang, a dang 3000 pen mai kum sawn ciang. Cih dan ahih ciangin a vuin ngui ah tam hong kibehlap lo lo maw. A income ah tam hong kibehlap lo lo ahih ciangin, in child tax credit khawng, earned income credit khawng, tuat tak ciangin tuate in ah tampi thih lo maw, tampi nawngkaisak lo maw. Hi na tua khit ciangin ah pawlkhatte in ah hih amau 401(k) pen pia kik nuam e, loh kik nuam e. Hi na, loh kik nuam le zong kiloh kik thei. Tua pen kum 3 sung hun hong pia in ah kum 3 sunga i loh kik nak a le pen, a met om lo cih dan a maw, kileitawi suak ve maw, kiloh kik thei cih zong, thuthak khat om maw. Okay. Tua le standard deduction and itemized deduction a kilamdang thak bang om a le? Standard deduction bel kum sima khang den maw. Hi na 2020 a dinga standard deduction pen, single te a ding hi le pen 12,400, single te le hi me, zi le pasal nei napi in ah a tuam a fal nuam te maw. Tuate a ding 12,400, tua khit ciangin ah head of household te a dingin ah 18,650, married joint nupa a fal khawmte a dingin ah 24,800, tua khit ciangin ah kum cingsa, kum 65 cingsate a dingin ah hi amau single ahi a le single tawh kizui, married ahi ua le a married tawh kizui a, 1,300 ta, mate 1,300 kibehlap to. Itemized deduction hi dan ahih leh ningkum in ah ka video ah tampi tak gencianna nei khin ta ing in ah, tukum in ah pen gencianna a teisei in ah gen nawn kei ning in maw. Hi na a kikhel zaw deuh pen bang hiam cih leh medical expense, hi damlohna hanga, sumbeina maw, tua pen, 7.5, i vuin ngui 7.5 maw, tua sanga tamzaw i expend a le tua pen kiclaim thei, ningkum lam bang hi le 10% ciang maw. Hi na tua khit ciangin ah charity contribution limitation percent pen zong kilamdang maw, ningkum ciangciang bang hi le hi, a phoihsi khat kumpite i hong theihsakna, hong theihpihna a phoihsi khat ah, donation i piak a le, huhna sum i piak a le, i sum ngah zah i 60 ya khai nung bek kihlu thei maw, kipia thei. A yang tukum tak ciangah pen 100 maw, 100 ya khai nung bang kihlu thei cih dan e maw. A yang hihte pen ei le ei i kidop ding le ei le ei, safety dingin ah, mate Mangte pau le safety dingin ah, kumpite i a theihpih, a phoihsi organization maw, non-profit organization hih kul maw. Small business te a ding benefit bang teng om a hia? Small business te a ding benefit bel tam lo mahmah, mate tukum i theihsa dan mah small business te a ding a, 2020 hi COVID-19 tawh kisai a amau pen, sum pen uh ci ni maw. Hi na tua mah bang a kumpiten zong hamphatna pia maw. Hi na, tua teng lakah, thupi penpen kong gen nop in ah pen hi economic injury disaster loan a kici EIDL mate. Tua a ngahte in ah loan advance pen 10,000 ciang piak kik kul nawn loh ding ci mate. Hi na tua i cianga ei tax i file tak cianga ei i vuin ngui sungah hel kul loh maw. Tua khit cianga, PPP loan a ngahte in ah pen hi business income ah bang hi a, business income ah PPP loan pen amah business te a ding bek a kisau thei hi maw. Hi na tua pen amau i business income ah, hel kul loh maw. Tua khit ciangin ah, hiangin ah, a masa a hi, CARES Act nuai ah hi le pen PPP loan tawh kisai a tua sum zanga, bang hi a business expense khempeuh pen deduction kihih thei lo maw. A hiangin ah hi a nih veina COVID-19 relief package ah pen PPP loan tawh kisai a, PPP loan na ngah a le tua a na sum ngah teng pen business expense a na zat khempeuh maw, van leina i zong, nasemte khasum piakna i zong cih dana a zat teng khempeuh pen amah deduct khon pia maw. A hianga, PPP forgiven, PPP loan, tawh kisai a maisakna ci ni maw, piak kul nawn loh dinga maisakna bang hong piak zenzen a, na ngah zenzen a le zong, a ngah zenzen a le zong pen, tua pen ei vuin ngui sungah hel kul loh ci uh maw. Hi na small business te tawh kisai a bel, bang hi a hamphat ngah theihna maw, benefit ngah theihna bel tam lo mahmah maw. Hi na hi tawh kisai a thei nuamte in ah, no i kudang in ah kei hong sam in ah contact zaw leu te hoih zaw in te maw. Okay. Tua le hi Kimtech Service ten tukum COVID-19 social distance pen koici vaihawm zaw, mipite lam pan koici ding ci? Hi, social distance pen amah Thupi mahmah tu laitak tu dong ciang mah zong ei COVID-19 tawh a na le a si tampi tak kiza lai maw. Tua khit ciangin ah hi tax tawh kisai a tax zumte maw, tax file na zumte in zong tampi tak amau bang hi a virtual tawh hi ding, online tawh hi ding, mi kuamah luhsak loh ding ci tampi tak kigen za ing maw. Hi na ko zong hi social distance hih theih zah na hih sawm ung mate. Hi na tua khit ciangin ah tua hih theih nading a pen ei mite i kidop theih nading. Tua khit ciang kuan nga a kua kiang pan kilawh ding ci pen kigen thei lo maw kei ciang a maw. Hi na ko zong virtual lam tawh hih dingin zong vaihawm ung. Hi na online tawh, email tawh hi ta le, phone tawh hi ta le mate. Hi na tua ciang a mobile app tawh hi ta le, hi ko i software app pen mobile app om e maw. Hi na a zang siamten a zang thei maw. Hi na themcik khat bel haksa pian. Hi na a hiang tua zong kingah maw, tua zong kingah hi na, tua dan a hih dingin zong vaihawm ung. Tua khit ciangin ah ka customer luite bang hi le ken a information teng ka system ah vek a om khin ta e maw. Om khin ta i ciang a customer lui teng khempeuh pen baih mahmah ding. Bang hang hiam cih leh amau i hong khak ding uh le hong piak ding uh pen bang hiam cih leh amau i 2020 kum a a income information, a income form teng uh, W-2 le W-2, 1099 le 1099 cih ciang vek maw. Ban a khekte na ban information thak cih dan e maw. Hi na tua hong piak ding bek kisam ziau maw. Hi na hi tawh kisai na koici hih ding a, koici kizop ding cih a thei nuamte na hong dong kik in ah, ken zong hong dong kik leute ken zong mate hoih takin ah hong gen thei ding hi ing ci hong gen nuam ing. Tua khit ciang pawlkhatte na pen a mun mah kipai nuam ci ni maw. Face to face ci ni, a mun mah hi dan a maitang kimu mah a hih nuam a lungkim deuh pawlkhat om. Tuate zong kingah lel a hiangin ah nidang dan a bang hi a pai nei nai ci hi lo dingin ah appointment san it tawh mate, appointment dan tawh hih dingin ah khat ta khat ta maw. Tua dan a ko zong hoih tak a sanitize hih ding, no zong maituam mang bulh ding ci dan khong e maw. Tua dan khong in ah vaihawm ung. Tua le hih Kimtech Service ten bang teng hi cih khat nong gen thei lai dia? Kimtech Service ten bel Kimtech Service cih mah in ah, cih dan mah in ah tax service mate, tax tawh kisai in ah personal tax, business tax a tuamtuam hi ung mate. Hi na W-2, 1099 tuamtuam, tua khit ciangin ah Uber hawl, Lyft hawl te, tua khit ciang delivery puak nengneng te mate. Hi na tua dan a tuamtuam file sak ung, delivery puak, Uber hawl te khong bang, Lyft hawl te khong bang pen mileage te uh hoih tak a hong ciamteh leute maw, tuate mileage te no a dingin ah thupi mahmah maw. Tua khit ciangin ah tukum service thak khat na kibehlap sak ing in ah bang hiam cih leh payroll service mate. Payroll service na hi ing. Hih payroll hih hang a small business a nei hon khat in ah phattuamna tampi tak ngah hi mate. A lunglut na om uh leh hong contact un, bang teng kisam ding ci hong gen ning in la, tua pan a payroll service kihih toto thei ding mate. Tua khit ciangin ah hih hangin ah pen amah mun khat peuhpeuh ah na siauhna khong, kumpi huhna siauhna khong i neih a leh na paycheck hong lak in ci zenzen leh hih small business te na a lak pak ding uh om lo e maw. A selpi lak le la a zin tawh, a met tawh, a vek a pai ciang a lak thei lo e maw. Tua ciang a payroll service om leh pay stub kithoh pen a, tua pay stub tawh tua dan a lak thei e maw. Hi na tua hang a hih payroll service ka hihsakna hang a mi khat le nih bangin ah tampi tak phattuamna nei cih za ing in mate. Okay. Tua le tukum customer luite a ding e bang special khong om na? Om lua kisai, customer luite a ding bel kei kiangah hong pai dendente bel kei zong ka lungdam mahmah. Amau a dingin ah zong pen discount pen omsak den mate. Tukum zong discount tampi tak kipia lai ding hi ci-in ah hong theisak nuam ing, pai ngeingai vo, hong zuan ngeingai vo ci-in zawn nuam ing ei. Lungdam mahmah ei le, hih bang a ko Phaitui Media te i maw, dotnate mipite a ding hoih taka nong genkhiatsak manin ka lungdam. A tawpna dingin ah mate, nang mipite a ding na deihsak gennop khawng na nei lai hia? Mipite a ding ka deihsak pen tukum pen amau kumpite i amau i website khawng en, amau i thungenna khawng en leng pen tukum, tua khit ciang a hih tax lam tawh kisai a mate, a yinchet mahmah le a siam mahmahte ci ni maw. Hi na tuate bangin ah bang gen tangtang hiam cih leh amau tukum tax file pen Mangte pau le complicate mahmah ding mate, show mahmah ding le vaisah mahmah ding, ei pau a hi le vaisah mahmah ding maw. Vaisah mahmah ding ahih ciangin ah hih tawh kisai in ah hoih penpen le a tam thei penpen na ngah theih nading uh ei zong a man thei penpen maw, ei bel a tam thei penpen sei uen sa maw. Ahi hang a man thei penpen le thunawngkai a om lo dingin ah hih license a nei tax service te kiang mah na pai un la, kei kiang mah hong pai leu te mate, ken a tawp dong buaipih ding hi ing ci-in gen nuam ing. Lungdam lua Phaitui Media te, lungdam lua hun nong piak uh.